Nous accueillons aujourd'hui le produit de la collecte de déchets issus du ramassage réalisé par la Fédération des chasseurs d'Haute-Garonne sur le territoire de la commune de Carbonne, notamment des bouteilles en plastique. Et malheureusement, quand elles se retrouvent dans la nature, c'est dramatique parce qu'elles finissent par se dégrader sous l'effet des UV et des intempéries, ou alors elles sont emportées par le vent, elles finissent souvent dans une rivière. Il est très important de mettre l'ensemble des recyclables dans des bacs jaunes. La bouteille en plastique en particulier, quand vous la mettez dans un bac jaune, elle est acheminée jusqu'au centre de tri de Saint-Gaudens. Elle va être triée, elle va être mise en balle, elle va partir chez des recycleurs qui vont la transformer en matière première secondaire de l'industrie. Une fois transformée, elle va finir chez des industriels qui vont s'en servir pour de nombreux usages. On refait des emballages, des bouteilles plastiques, mais aussi on refait des vêtements et notamment des vêtements en polaire qui sont de plus en plus souvent recyclés à 100% et fabriqués à partir de bouteilles plastiques issues du recyclage. Donc nous comptons sur vous pour persévérer dans le tri et mettre vos bouteilles dans les bacs jaunes.